Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyak kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ rik tin tuɔɔk rɛy kɛm kä Poc 3 rɛy wec kä Juba. IDP camp ëë ca naath ca kɛ näk thi̱n ɛ cuäär ti jäl kɛ mɛc rɛy kɛm kɛn wi̱nɛ mi kä Juba. Jɛn bi kɔn a liŋ ɣɔ̱ŋ gua̱a̱th mɛ tëë kä ruac mi ci kɛn a lat ɛn ɣöö ca cuäär ɛ tɔ̱ cuäär da̱ŋ bäkɛl ca kɛ kɛp ɛ kumɛ kiɛ polisni rɛy wec kä Juba kä jɛn kɛm Poc 3 ɛmɔ. POC 3 ca lat ɣöö ca cuäär tɔ̱ ca kɛ kɛp ɛ kumɛ ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ëë ca guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin na̱k kɛ na rɛy kɛm kä gua̱a̱th mi ca lat ɣöö ɛ rɛy kɛm kä gua̱a̱th mi tëë kä ram mi ca lat ɣöö ca bɛr jɔɔdɛ ɛ nɛy tin kɔn tin la cuäär kä cuäär tɔ̱ la kɛn bi kɛm kɛ lo̱ jäl kɛn la kɛn bi rɛy kɛm kɛ lo̱ jäl kɛn kɛ mɛc ti te kɛ kɛ. Ɛ can mi da̱a̱n ci polis ci kɛn kulɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee kɛm puɔ̱nydɛ derɛ gɔaa lo̱ŋ kiɛ derɛ thil cuäär. Canɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ci kɛn cuäär ɛ tɔ̱ ci kɛn ɛ kɛp kɛ jɛ rɛy kɛm kä kä Juba kä POC 3. Ca lat ɣöö kɛ kɔr rik kɛ mëë ci tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ëëdan, mëë ca naath mac rɛy kɛm kä kä POC 3 kä IDP camp, cuäär ti ci rot in rialikä kiɛ gaat kiɛ mac naath rɛy kɛm kɛn wi̱nɛ mi cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cua polisni cua kɛ cɔl kɛ ɣöö ba nɛy tin gaat kɛ na kiɛ mac kɛ na kɛ wäär kɛ mec ti jäl kɛ kɛ rɛy kɛm kä kä IDP camp kä POC 3 cua kɛ cɔl kɛ ɣöö bi kɛn ɛ tɔ̱ bi kɛn kɛ go̱r kiɛ bi kɛn kɛ kɛp. Cu kumɛ kac piny kä cuɛ nɛy ti cop kɛ bäkɛl ɛn gua̱a̱th mi cuɛ kɛ kɛp ɛn gua̱a̱th mɔ. Kɛn nɛy ti tɔ̱ ɛ wa ca kɛ kɛp kɛɛl kɛ mec tin kɔn tin jäl kɛ kɛ. Kɛn polisni kɔn ca cɔl rɛy kɛm kɛn wi̱nɛ mi ca lat ɛn ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ nɛy tin kɔn ti la kua̱r kɛm kä kɛ wäär kä nɔ ɛ wa cua nɛy tɔ̱ cua kɛ kɛp kɛ meckiɛn kä kɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti cop kɛ bäkɛl, cua kɛ kɛp kɛn diaal kä POC 3 kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ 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 ca lat kɛ jɛ ɛ kɛn. Kɛn cuäär in kɔn ca kɛp ɛn täämɛ ca lat ɣöö ci kumɛ kɛ yɛn kɛ dup ti jiäk tin kɔn ci kɛn kɛ la̱t rɛy kɛm kä, nɛy ti kɔn ti kä kɛm ci kɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ, kɛn ɛn täämɛ POC 3 kiɛ IDP camp ti rɛy wec kä Juba ɛn täämɛ, kɛn ci cuäär cikɛ thil. Thil cuäär mi ci ni kual ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca kɛ kɛp kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ wäär kɛɛliw ɛn täämɛ cäŋ ni na kɛ kɛn ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ ni̱n diɔ̱k ɛ ti, kɛn thil cuäär mi ci ni ben, ɛ kɛn cuäär da̱ŋ bäkɛl ëë kɔn ëë ca kɛp, tëë ca kɛp kɛ meckiɛn, kɛ ɣöö kɛn ca kɛ jek kɛ mec tin kɔn jäl kɛ kɛ. Ci kɛ lat ɛn ɣöö täämɛ ci cuäär tɔ̱ ci ka nɛy ti ca kɛp, cɛ lät ciɛ cɛ thil riɛk ɛn täämɛ. Canɛ mi tɔt canɛ mi lat kɛ kui̱ kɛm kɛ mɛn te rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Juba kiɛ kä POC 3. Ɛnɔ, POC 3, jɛn ɛ kɛm ti naath ti kɛ thi̱n nɛy ti kɔn la Nuääri kɛnɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Ŋäc kɔn ɛn kɛm ɛmɔ gua̱th ëëdan wä naath thi̱n kɛ jɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ wäl diɔ̱k ëëdan. Cu naath cukɛ cu rɛc. Cu mɛn ɛ täämɛ thil nɛy ti ci ni bɛ raar kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛ kɔn cuc kɛ lo̱ŋ nɛ kɔn la Nuääri. Jɛn kɛm dan tekɛ thi̱n. Ɛ rɛy kɛm kɛ kä POC 3 cuc naath thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mɛn cam kɛ pi̱w te math kɛ kiɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi naan te naath thi̱n. Ɛ nyɔk bä ɛ rɛy kɛm kɛ tëë kɛ rik ti ŋuan lat kɛ ɛlɔ̱ŋ. Nyieny ŋuan nyieny kɛn kä rɔ̱diɛn ɛ lo̱o̱ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cuc kɛ rɛy kɛm kɛn ɛmɔ. Kä ŋotdɛ kumɛ South Sudan thilɛ mi la kɛn a lät. Kɛn nɛy tin kɔn tin luakä nɛy ti ti. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn cuäär ti la kɛn bi rɛy kɛm kä, bi kɛn naath bi kɛn kɛ ben, mac, kɛn näk kɛ naath rɛy kɛm kä, yieth kɛ naath kɛ wäär, kä mac kɛ naath kɛ wäär, kiɛ gɛ̈t kɛ naath. Ɛ nyɔk bä wa kɛn la kɛn bi rɛy kɛm ni kiɛ tin kɛm tin kɔn ca yiath piny, kiɛ duel, bikɛ rɔ̱diɛn cuɔr rɛc, bi kɛn kɔk tin kɔn tin kualɛ cam ni tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ bi kɛn kɛ kulɛ mac. Ɛ lo̱o̱ kɛn jäl kɛn kɛ mɛc cikɛ bi rɛy kɛm kɛ lo̱o̱ jäl kɛn kɛ mɛc. Ɛn ɛmɛ, ɛn kumɛ South Sudan, cɛ cär ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ni tin kɔn tin te kä POC 3. Kiɛ ni tin kɔn te kä kɛm ni kä South Sudan kɛɛliw, ɛ mɛn raarɛ cɛ cär kɛ ɣöö derɛ kɛ naŋ dee wi̱c. Tëëk mi ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dɔ̱ŋ dee nɛy ti kɔn ti kä kɛm dee kɛ luɔc wi̱c kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ cɔl nɛy diaal kɔn ti kä kɛm ni, rɛy Africa kɛɛliw ti la nɛy ti kɔn ti la ji̱ South Sudan, ti Nuäärä thi̱n, Ja̱a̱ŋ kɛnɛ do̱r diaal kɔn ti kɛ thi̱n. Mɛn nɛy ti kɔn ti kä kɛm ti gööl, ci kä kɛm Ethiopia, ti kɔn kɛ Tiɛr Kidɛ kiɛ Thar Pam, ti kɔn kɛ Pinyudo, ti kɔn kɛ Jɛwɛ, ti kɔn kɛ Asosa, ti kɔn kɛ kɛm tin kɔn tin te rɛy wec kä Kenya ce̱tkɛ Kakuma, ti kɔn kɛ kɛm tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin te kä Uganda, kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ca lat inɛnɛ, ɛ jɛn Doctor Riek Machar Teny, ɛ jɛn nɛy diaal ti go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛ luny jɔk, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ gua̱a̱th mi ci nɛy tin kɔn tin ruac kɛ ɣöö dee mal dɛr bi rɛy wec kä South Sudan, thiec kɛ nath ɛn ɣöö dee nɛy tɔ̱ dee kɛ luny jɔk. Duundɛ mɛn dee kɔn ku liŋ jɛ nɛ kɛ ca̱r ɛn puɔ̱nydɛ ram ruac jɛ guiɛ jɛ ɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn bia dee wec ɛ thilɛ kɛ guäth ti ca rɛl kä kui̱diɛn. Kɛn go̱r kɛn kuän, kɛn go̱r kɛn pi̱w, kɛn go̱r kɛn gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckä, kɛn bä go̱r kɛn kuak tin kɔn dee kɛ lɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ca dee cɔl ina i̱ bia raar. Ɛn i̱ kumɛ South Sudan kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ humanitarian kiɛ United Nation kiɛ UN dan thop luäk Dee guäthkiɛn dee kɛ rial kä mɔ kɛ kɔr juɔkä mëë ca̱ŋɛ nɛy tin kɔn te rɛy kɛm ni ce̱tkɛ jɛn PO3 ɛmɛ, POC3 kiɛ kɛm dan te rɛy wi̱c kä Juba la IDP kɛm dan te rɛy wi̱c kä Juba mëë dan ci kɛn thiec kä ɣöö dee nɛy moc kɛ mun mi dee nɛy lät thi̱n. Ɛ mun ɛmɔ dee ram mundiɛn mi dee kɛn duëlkiɛn dee kɛn kɛ la̱t thi̱n. Ɛ nyɔk kɛn ɛ diaal ti thilɛ kɛ lät ni kuɛn cam kɛn bec ɛlɔ̱ŋ kɛ kuɛn dan kual ji̱ kä nɛy ti kɔn la ji̱ wɛn cɛ rɔ̱ŋ. Diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Sudan cɛ da̱k kuan da̱a̱k kɛ kɛ. Ba kuan tha̱a̱ŋ in bakɛ naŋ kä Sudan, ba kuan kɔ̱kiɛn bakɛ nuŋ rɛy wec kä South Sudan, kä muɔc kɛn nɛy ti kɔn in te raar South Sudan ti la ji̱ South Sudan bä. Nɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ŋot ka̱n rialikä. Kumɛ South Sudan go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ ruac kiɛ bɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɛr mal dɛr jɛn nöŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɣɔn tämɛ lat kɛn ɛn ɣöö ɛn Tumaini Peace Initiative lat kɛ kä Nairobi kiɛ kä Kenya. Kɛn i̱ jɛn maldan ɛn bi malä diaal bikɛ jakä wä gɔɔykä. Kɛ guic kɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kä ruaadɛ. Ce̱t mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn buɔ̱n diaal cakɛ la rɛy mal kɛn ɛmɔ ala buɔ̱n in kɔn in te raar kiɛ tin kɔn in jak South Sudan kɛ ɣöö bikɛ cuuc. Wa kɛn diaal cik riɛn mat ɛn tämɛ cik riɛn kueny kuäär kɛl mi cɔal kɛ Pagan Amum kɛ ɣöö kɛn bi kɛn kulɛ ruac kɛ kumɛ ala kumɛ South Sudan ɛn ti piny Kiir Mayardit kɛnɛ SPLM-IO mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ kua̱r diaal kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan ban ŋotdɛ. Kɛn nɛy ti kɔn ti la siasin kɛn kɛn car gɔaa kɛn nɛy ti kɔn tin te rɛy kɛmni kɛ cuɔ̱cä dan cuc kɛ kɛ. Kä ŋotdɛ bä la̱ŋkä kɛn thi̱n ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin te rɛy kɛm kɛ kä go̱r kɛ guäth ti bikɛ ti thi̱n ŋotdɛ ɛn kumɛ South Sudan ciöt kɛn ɛn ɣöö i̱ ɛ naath i̱ kɛ bä raar rɛy kɛmni kä ŋotdɛ thilɛ guäth mi ci kɛn rialikä thilɛ kuän mi ba wä cam raar ɛn gua̱a̱th mi ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi dee kɛ wä raar kɛ jɛ kä thilɛ kɛ kuän mi ca rialikä nɔmɔ ɛ go̱r ɛ car mi gɔaa. Mɛn ca la Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ci ɣöö cɛ jiäk duŋdɛ ɣöö nɛy kɔn in kɔn in te rɛy kɛmni cuc kɛn kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Go̱r kɛn tin kɔn dee kɛ jiɛɛn kɛ wä diɛ raar. Go̱r kɛn jiɛth kɛ ɣöö dee kɛ wä diɛ yiath piny ɛlɔ dee raan dee kɛ kul tekɛ cieŋ kɛ ɣöö thilɛ mun. Mi go̱r kɛ jiɛɛn wä bikɛ wä raar dee kä kɔn muc kɛ mun ce̱tkɛ min ci kɛn request kiɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö dee kɛ muc kɛ mun rɛy wec kä Juba. Kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ raan ci kɛn lat kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ti kä Central Equatoria kiɛ tin kɔn mun pinydiɛn dee kɛn IDP ni dee kɛn kɛ moc kɛ mun mi dee kɛn lät thi̱n kɛ dhor. Nɛmɛ jɛn i̱ da̱a̱n i̱ ca lat kä ŋuɔ̱t ɛ cu mɛn tämɛ thil mi ca lat kɛ kui̱diɛn. IDP camp la Poitri kɛnɛ camp diaal kɔ̱kiɛn go̱r kɛn ɣöö ba kä gaŋ kiɛ ba kä luäk kɛ cär kɛ tin kɔn i̱ la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɛn rɔ̱diɛn luäŋ kä jɛ. Nɛy ti ci teni kɛ run 11 rɛy kɛmni kä thilɛ mi can lat ɛ kumɛ South Sudan ŋotdɛ jɛ go̱o̱rɛ pali go̱o̱rɛ pɛl luaac piny mi guakä kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn bi kɛn wä kɛ jɛ kiɛ bikɛ wä wä nhiam kɛ jɛ ko nɛ kɔn ŋuan cuc kɛ lɔ̱ŋ. Ɛn mɛ ɛ jɛ nan go̱o̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛl ɛn wä cuɛr da̱ŋ bä kɛlɛ kɔn tin cik Poc kiɛ POC3 mɛn tin ciɛ yar kiɛ näk kɛn a rɛydɛ kiɛ kual kɛn kuakiɛn ca lat ni wä ca kɛ kɛp ɛ polisni ti thieek kɛ kɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat ɛn mɔ bia tekɛ mal.